Langsung kita sambut Gareng. Gantungkan cita-cita setinggi akasa. Sekali hidup, sesudah berarti, lalu mati. Itulah kata Khairul Anwar. Saya ingin seperti itu. Dan mudah-mudahan seperti alat musik gong ini yang selalu mengiringi setiap harmoni sebuah lagu dan diakhiri dengan bunyi gong yang indah pula. Saya pun ingin berarti seperti alat musik ini. Gong namanya. Hai, saya Bima Smash. Apa kabar semuanya? Iya, saya memang selalu digosipkan dengan Ayu Ting Ting akhir-akhir ini. Karena berita terakhir yang aku clipping di media beberapa menulis bahwa kasakusuk terjadi antara aku Gareng dan Ayu Ting Ting yang berakhir mungkin kelak ke pelaminan. Ya. Bersambung ke halaman 7 kolom 5. Tidak menerima sambungan dari halaman 1. Ya sudah, gitulah berakhir beritanya. Hadirin sekalian, memang saya tampang nggak jauh-jauh sama Bima Smash, tapi akhir-akhir ini saya harus mempunyai tugas yang begitu mulia karena harus mengikuti dan saya harus menjadi staf ahli Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara. Tetapi terbukti menurut penelitian bahwa pegawai negeri itu walaupun sama tampak di muka umum, tetapi dalam penelitian saya mengatakan ngoroknya akan berbeda satu sama lain. Itu terbukti dalam penelitian, ternyata golongan 1, 2, 3, 4 dan ekselon itu walaupun berseragam sama, berkedudukan sama, ngoroknya menurut penelitian akan berbeda. Golongan 1 itu biasanya kalau ngorok, biasanya loh ini, menurut penelitian akan seperti ini. Menurut analisis, kenapa demikian? Ternyata golongan 1 itu mempunyai pemasukan yang sedikit, keluarnya banyak. Itu. Ini mulai kami selidiki lagi untuk kami laporkan selanjutnya. Ternyata yang paling enak kehidupan itu dalam pegawai negeri, ternyata golongan 3. Golongan 3 itu dalam perusahaan sudah mencapai BEP, break even point. Artinya ada balancing, keseimbangan antara pengeluaran dan pemasukan. Sehingga nafasnya enak. Itu golongan 3. Jadi antara pemasukan dan pengeluaran sudah balancing. Yang di atasnya dikit beda lagi ternyata. Biasanya kalau ngorok itu tidurnya akan itu pemasukannya banyak, pengeluarannya sedikit. Itu golongan ekselon dan lain sebagainya. Karena fasilitasnya banyak dan menggunakan fasilitas negara yang banyak sehingga kalau ngorok yang terakhir ini yang saya golongkan sulit itu ternyata ada yang bernafas. Saya tanya, Pak, Bapak dalam golongan pegawai negeri apa kok nafasnya seperti itu? Pensiunan, Mas. Oh, jadi pengeluaran dan pemasukan ternyata sudah mulai sulit. Jadi nafasnya gitu. Kalau sekarang itu dipertahankan menteri-menteri Bapak seperti ini, kehancuran hanya masalah waktu saja. Saya sarankan menteri sebaiknya dari seniman. Lebih humanis, lebih dekat ke masyarakat. Oh bisa begitu? Iya Pak. Saya yakinkan Pak SBY. Loh kenapa? Iya. Seniman sudah mumpuni. Mau pilih yang mana? Sudah ada semua di seniman. Saya bilang, loh misalnya saya akan mengambil menteri hukum dan HAM. Loh kan sudah ada Christine Hakim. Saya bilang. Iya kan? Christine Hakim. Oh iya. Menteri pendidikan ada Willy dosen. Willy dosen ngatasi. Oh iya. Bagus. Menteri Agama ada Dedi Dukun. Menteri Kehutanan dan Perambahutan Tarsan. Ya.
Menteri Pertanian dan Perikanan Tukul Arwana. Menteri Pertahanan tergantung kasusnya. Kalau gede Meriam Belina. Kasus kecil-kecil cukup Kris Dayanti. Itu siap. Saya sudah mengusulkan juga, Pak, kenapa Bapak Harta Rajasa mesti dipertahankan sebagai Menteri Koordinator? Ganti Harta Rajasa, ganti seniman, Kertarejasa, Butet, lebih humanis. Pas Pampres, pengawal kepresidenan, mengapa harus yang galak-galak, mengapa harus yang garang-garang, ganti Endro Warko pakai moge gede itu. Kesan humanis, nggak galak tapi geli. Selamat malam, stand up komedi Indonesia. Mas Gareng, Halo. stand up komedi. Iya. Anda barusan cenderung ke ngelawak biasa, Mas. Iya, Mas. Tur bahannya generik ya? Iya. Lebih sehat, lebih murah, Mas. Ya. Bahan mesti harus menggali lagi lebih apa ya? Lebih menggali yang orisinal. Siap. Siap. Mas Gareng? Ya. Ya, kebetulan agak termos. Iya. Alhamdulillah. Kalau saya membandingkan dengan teman-teman komik lain yang begitu serius, sungguh-sungguh menyiapkan naskah, tampak sekali berusaha keras dan belajar untuk semua itu. Saya melihat penampilan ini, kalau saya diizinkan jujur, Jujurlah, Mas. sangat mengecewakan. Aduh. Karena ini hanya memperlihatkan bagaimana Bung Gareng ini cuma mengulang-ulang bahan-bahan lama seperti soal ngorok, soal apa yang nama-nama artis-artis itu kan sangat generik, dagelan lawas. Iya, tapi masih laku, Mas. Justru itu bahayanya. Ketika orientasinya hanya soal laku, iya, Anda pasti terserimpung karena Anda tidak pernah mau belajar untuk mengembangkan diri dan ini sangat mengecewakan. Amin, Mas. Iya. Iya, Mas. Jadi kalau saya jujur, saya ngomong agak keras seperti ini, itu karena saya saking cintanya dan saking berharapnya pada Mas Gareng. Tapi cintamu melukai hatiku, Mas. Oke. Halo Mas Gareng, selamat Ya, malam. Kapan nikah jadi ya Mas? Kalau tidak ada pemerintahan 11 bulan 11 2011. Oh bentar lagi dong Iya, ya. Iya. Kalau aku kurang setuju sama Mas Indro sama Mas Butet. Kenapa? Karena aku udah lihat dari 1, 2, dan 3 pertemuan kita kemarin, kualitas kamu tuh nyata bagus. Iya. Tapi entah kenapa memang hari ini berkurang. Iya. Semoga nanti berikutnya bisa yang terbaik ya Mas ya. Insya Allah, Mbak A. Iya, sama-sama.